Biyani bubagra phaikha Pradyut le. Bo nini ani hai bukung bara de. Bo chini bongso hwnkhe to chwng to tribal Tiprasa se chini to bukung bara. Chini identification je sinjakmani identify khaijakmani bo to bukung bara se. Bo to bukung kolok wanjwi hai se. Bai khe nwng bono bubagra hwnkha. Boni busu si Maharaja Bir Bikram, Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bo si raja. Kirit Bikram bo raja singhason ma asokya, Pradyut ma asokya, ma asokya. Nwng bahai khe bono bubagra hwnkha. Boni title Debbarma de na Jamatia de na Riyang de, musuk bwswlwi rok. Sade, boni title Jamatia de, Debbarma de, Riyang de, Tipra de, na Kaipeng de, Koloi de, Molsom de sade. Ha, sale. Borok Manikya upadhi se ble, bahai khe bole Pradyut Kishore Manikya Debbarma wng thangkha ba, mother chot. Bono use khaiwi norok phaida tisawani de, bono jono rai tong, ha? Bono utilize khaiwi, you want to utilize Pradyut Kishore Manikya Bahadur to be Debbarma and through him utilize to get a such kind of facilities from government and lots of interest. This is you want, right? Then now it's a democracy. In the period of democracy, there is no any king. King, dictatorship has been surrendered. Now democracy has been run in the framework of the Constitution of India. How can you say that he is our king? Yes, you love. You love to Pradyut. That's why you call the Bubagra. But I'm not consider. He's not a Bubagra. He's a MDC. Since he has been contest Takarjala constituency, he win the election and he's appointed as a MDC. How can I consider he's a Bubagra? Democracy, do you know the meaning of democracy and dictatorships? রাজতন্ত্র and গণতন্ত্র আপনারা বুঝেননি? রাজতন্ত্র ওখানে চলছে সারা ভারতবর্ষে। এখানে কোনো রাজতন্ত্র নেই। যেহেতু রাজতন্ত্র নয়, আমি কেন মহারাজ বলবো? এবং ওনার বাবাও মহারাজ যদি বলতে হয়, সিংহাসনে বসেনি, তো নিজের বাবা, হের নিজের বাবাও সিংহাসনে বসতে পারে না, তার ছেলে কেমনে বসতে পারবো? কিভাবে রাজা হবে? I don't believe. It's my confusion. But one thing I'd like to remind you, if he's not involved any political party, if he is doing for the welfare of the Tiprasa as like NGO, then everybody will call Bubagra, since he's a king dynasty. But he's already involved in the political parties. And the party has been recognized through governor as a political party, state political party. Then if it comes to political, then nobody will care you. Nobody will care you. Everybody will condemn you. Since the way how you work and activities has been done within the Tiprasa area and general, but since you the leaders of Supremo of the Tipra Motha, then how can it be arise TCF, Tipra Citizenship Federation, within a regional political party? Yes, may they able to involve Bengalis, Hindu or Muslim. You have to understand, there is a reason. Please, my all colleagues and my all relatives and brothers and sisters, try to understand and make a definition. Je Tipra Motha sono protishud naphuru hwnkhe waisi bai tota dupsi rasodi tei mungsa ya. Bo hai tei kaha kwrwi. Char panch jon aswk budum budum khiklai rwi borok tei thakliya do. Borokno ma khiklai ni ha yokliya. Chwng bwle hama bising hamani hinwi tongo. Borok bwle oborokno twi kisi tabuk khe kasui bui tongo. Chwng bo maap khaiya. Ang jotono koigo ma bul hamane tota se rasodi tei mungsa ya. O Debbarma rok kisa jati no tisai sama hai kwlaio. Abo besar bhag Debbarma rok Jamatia song song no mungsa khaimaya hinwi wansuk do. Jamatia jodi joli la hwnkhe hor chwngnai sai tongo. Tei kaisa number one. Pradyut khoma sanwi jora tongkho. Age nwng Jamatia, wala ai Jamatia no. Ta hwnai ta tani bwtharmani Porikhi raja no, ai Porikhi ni netrite andolon khaijakha. Nwng oini khebini bagwi ni boni pore nwng Jamatia no tangwi, Jamatia no bongso khaikha. Pradyut liya nwng dongso raja sing sing khe sadi. Tei jang je homo tongmani hai social media hai kwphai tabuk joto hong hong khe joto no horo di. Buji kha? Horo de, tei ta di.